18 ақпан 2021 жыл, Шымкент қаласы. Күн әжептәуір жақсы болып қалды, Алланың қалауымен салқын. Ақ дастырхан, мына жақта имран, суым. Мынау Мұхаммед Хайдар Дулати көшесі. Мына көліктерге рұқсат береді былай тоқтап тұруға. Бірінші жолаққа тоқтауға тыйым салынады. Бірінші жолаққа тоқтауға тыйым салынады. Көлігін көргенер. Нарушениемен тоқтап тұрған көлігін көргенер. Жоқ, таппай қалдық. Мына жақта тұрған екен нарушениемен. Мынандай ақ тұру нарушение. Себебі арнайы тоқтау парковкалары бар ғой. Арнайы тоқтау парковкалары бар жерде нарушение болып есептеледі. 16:07. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Қызметтік куәлік көрсек бола ма? Қызметкерлерге қызмет жүрісінде білесіз ғой, масканы шешуге болмайды. Ол қасыңызда адам болсын болмасын, иә? Білесіз иә соны? Сіз учаскелік полиция ғой деймін. Жоқ. Күзет полициясы. А, күзет полициясы. Проблесковый енді осы. Ол қасында адам болсын болмасын, иә? Білесіз иә соны? Сіз учаскелік полиция ғой дейді. А, кісі полиция. Қай қай мекемен? Толық айтсаңыз. Айсеке, ремен түсіріп отыр, шақырш сыртқа бар. Бізде көп инспекторлар осылай таған, қауіпсіздік мерзімін хабарлады. Қай ненің күзет мекемен? Бұл қандай мекеме? Толық айтсаңыз аты жөн. Субсидия деген түсінбей жатырмын. Қандай есепке алу? А. Так. Патеев Жанарыс Алтынбаевич 2021 10-шы ай екен ғой. Түсінбей қалдым, 0101 күн көргендей болдым да. Так. А, жоқ. Қауіпсіздік белдігін. А, мынандай тағы отырған екен енді бұл. Түсіңіз бола ма далаға? Инспектор. Бізде көп инспекторлар осылай тағады. Қауіпсіздік белдігін абайлаңыз. Мынандай қылып енді көрініп тұр енді. Ол оңай деп ойлаймын, иә? Тағуға оңай. Менің есімім Асхат болады, Асхат Балқыбаев. Аско-аско арнасының авторы. Бізде қазір қыстық баллонмен жүруге рұқсат қой, иә? Әлі сезон ғой қыстық баллон. Сізде қыстық баллон ба? Иә. Төртеуі бірдей ма? Иә. Көрсем бола ма? Тексеріп қарасам бола ма? Сіз білесіз ғой жол жүрісі заңын. Жол жүрісі туралы заңын білесіз ғой. Жол қозғалыс қағидалары бойынша көлік құралы қалай тоқтайды? Бір бағытты жолда қалай тоқтайды? Мыналар қазір дұрыс па тоқтап тұрғандар? Мыналардың тоқтап тұрғандары дұрыс па? Бұлар парковкада тұр, иә? Енді сіздікі дұрыс па? Мен дұрыс тұрмын.
А? Я амал орын болмағаннан кейін. Жоқ, орын болмағаннан кейін деген нәрсе жоқ қой. Орын ана жағында бар, мына жағында бар, разница жоқ қой. Тексеріп кеп тұрғаннан кейін. Қай жер тексеріп кеп тұрсыз? Балдар тексеріп кеп. Хан немен, не шаралармен? Ахрананы. А, ахрананы тексеріп кеп тұрсыз. Негізі мынауыңыз мойындайсыз қой, жаңсыз тұрғаныңызды, иә? Жол қозғалыс ережесінде бұндай тұрыс көрсетілмеген. Мынау бірінші жолақ. Міне, мынау бірінші жолақ, міне. Сіз бірінші жолақты жауып тұрсыз, білесіз қой, иә? Одан бөлек мына көлік құралының арты шығып тұр. Одан бөлек әне тағы бір-екеуі тұр сіз сияқты. Олар не қылады? Сізді көргеннен кейін сүйтіп тұрады. Демек заңды тұр ғой мына полиция мырза дейді. Дұрыс па сол? Есіміңіз кім еді? Қайтадан. Жанарыс. Жанарыс мырза. Дұрыс па мен айтып отырған? Алдын өзіміз бетперде болмаймыз ба, Жанарыс мырза? А? Бетперде. Сіздерді қайта-қайта мен андай қыла бергім келмейді та, енді шығара бергім келмейді. Мынауыңыз зимний баллон. Өте әдемі протекторы. Тамаша. Қазір фирмасын көреміз. Бел шина. Размерін көреміз. 185, 60, 14. Бірдей. Келіңіз алдына. Бел шина. Зимний баллон. Әдемі. 185, 60, 14. Кеттік артына жүреміз. Лобовойларыңыз бәрі әдемі ма? Мына қараңыз. Мынау. Мынау. Мынаның ауласында сызаттың болмауы керек дейді. Сызат. Сызат деген не? Болмауы керек. Иә. Сызат болатын болса тыйым салады мына көлікті басқаруға. Ол сызатқа жарық кіреді, сынық кіреді, мынау кіреді, міне мынау тас кірген, тас деген. Мынаны ауыстыру керексіз. Бүгін барып рапорт жазу керексіз. Түсініп тұрсыз ба, Жанарыс мырза? Мені танып тұрсыз ба? Танымай отырсыз, иә? Мынаны басқаруға тыйым салады әреке. Мына водитель сторонада міне сызат тұр, міне. Мен қолым ішіне сия ма? Міне іштен емес, мынау жарық. Ойлаңыз. Алдыңғы көлік құралының баллоны, доңғалағы дұрыс, бәрі бірдей. Артын көрейік. Мишелин 185 65 14. Размер 1. Қош. А, оны жамауға тастап кеттіңіз ба уже? Жоқ, тұр артында. Көрейік. Жоқ, енді ондай болса, иә, бірақ сіз жамауға келіп тұрған жоқсыз қой. Өзіңіздің қызметтік салаңызбен жүрсіз ғой. Жоқ, өзіңіз емес. Қосып тексер, міне. Действительно, жарылып қалған екен, міне. Мынау шет сынған, май сынған. Болды. Сізге ешбір нем жоқ, бірақ бұны жамау үшін білесіз ғой, қай жерге барасыз? Мынандай. Жаңа қандай дедіңіз? Қандай орталық? Тексер бара жатқаннан кейін. Жоқ, бұны тастап кетпедіңіз ба? Тастап енді апарамын. Жәке, лобовой ауыстырасыз ба? Иә, иә. Қашан? Құдай қаласа бүгін рапорт жазып, не қылып. Қызметтік куәлігіңізді көрсетсек бола ма? Бірдеңе жазып шығып келатыр ғой іштен, иә? Адамның пост тексеріп келді. Звод командирсіз ба? Ажмұхан Болат Бақтылы. 2022. Дұрыс. Дұрыс болды. Бәке, мынау заңсыз тұрғанын айтып жатырмын. Бірінші жолақта. Бұл айтады, мен орын жоқ, не істейін дейді. Онда не істесеңіз, аналардың бәрі сүйтіп тоқтайды да мынаны көргеннен кейін. Басқа жүргізушілер. Мигалка қосып қойса не бола береді деген бар ма не? Қай жерде жазылған ол? Жанарыс. Мына лавовойды ауыстырып алыңыздар, иә? Ана баллонды не қылыңыздар? Давай, жігіттер. Асхат. Асхат. Мұрынды жауып жүріңіз, мұрын.